Witajcie rozstojmili, witajcie dziążki, witajcie synki. Słuchajcie, widział co te ostatnie wideo, żeście mieli z niego rad, nawet ktoś to wciebna do Monstera, tam to miało wpierony tych całych, jak to się tam godo, nie wiem, lajków albo komentarzy, albo co to się tam z tym robi na Monsterze. Ja to tego tak, ja się na tym nie wyznawam, bo ja tam nie przeglądam za fes Monstera, to ja ino wiem, że niekere moje wideo tam lądują, z czego też mam rad i pieronowo się z tego raduje, ale no co ostatnio było? Ostatnio były od pana Brzechwy, roztomajte bojki od Brzechwy, przełonacone na Śląsko-Gotka bez oczywiście Marka Szołtyska. I co dzisiaj? Słuchajcie, dzisiaj to jest coś po tymu, ino troszkę inaczej. Dzisiaj pan Tuwim, oczywiście też przełonaczony na Śląsko-Gotka bez pana Marka Szołtyska. Nie Mirka. To są dwie kompletnie różne osoby, ja o tym wiem i no czasem się sztajchna i mi się to pomyli, ale postaram się nie mylić. I co? I spora takich wierszyków, pora takich tekstów wam teroski zacytuję, nie będę wam wszystko to czytał, no bo to nie o to łazi. Jak ktoś chce się to poczytać, to niech się kupi najpiękniejsze wierszowanki do dziecek. No. I tyle dupcenio fleków. A jeszcze raz przepraszam za ten mikrofon ostatni, co go tak nasztalowo. I no już proszę was, dejcie mi pokój. Jak jeszcze raz zobejrzę komentarz co jest po tymu Niklaus fana i na ten mikrofon. I no macie coś nie tak z tym mikrofonem. No to dyć miało z torbi. Normalnie jak teroski siedzę na tym stołku, to się zdupia z tego stołka. Dejcie już pokój. Ja wiem, że to było za głośno. Ja to wszystko wymienię, już dejcie pokój. Proszę was. Dejcie już pokój. Przeczytam wam Dampfmaszyna. Zacytuję pora sztrofków. Dampfmaszyna. Już Dampfmaszyna stoi na glajzach. Srogo jak peron. Tusto jak szpajza. Czekają rajza. Stoi a fucy, dycho a dmucho. Hyc z rozgrzonego jej basa bucho. Buch jaki hicje. Jakie gorko. Puf się hajcuje. Gorko. Zdo się, że chyrczy. Zdo się, że słabuje. A jeszcze baniosz wągiel wniasuje. Foltysz na zadku zapli wagonów. Takich z żeloza ciężkich pieronów. Dalej wam nie będę czytał, nie będę robił spoilerów. Jak się ktoś chce poczytać, to niech się kupi pełną wersję. Co wam mogę jeszcze sam? Elefant trompeta. Wiecie jak to będzie po polsku, nie? No ja mam nadzieję. Słuchajcie. Był se elefant, wielgi jak rakieta. Kerę się mianował Alois Trumpeta. Był on we całkości elefantowy, ino do pamięci blank nie miał głowy. Elefancio miał głowa i szłapiska. I elefantowe białe zębiska. Jeszcze miał trompeta do wywijania. Wszystko miał fane. Oprócz pamiętania. To oczywiście po polsku był ten elefant, co to nie umiał nic pamiętać, a wszystko zapominał. Mamy sam ptosie radyjko, mamy roztomajte, wszystko to co już znocie ino teroski po naszymu. Dwa Michały są. Bambo, słuchajcie roztojmili. Nasz kamrat Bambo z dalekiej strony ma czarno skóra jak Afrykony. Robi we szkole tam za szkolorza i fajnie czyto z elementorza. A jak przydepce nazad ze szkoły, wynokwio roztomajte pierdoły. Mama mu godo, kończ wyrobianie, fajran z graczkami, rychtuj zadanie. Jak mleko kożą mu pić do zdrowio, na drzewo cito i się wymowio. Gryfne, roztajmili jak pieron, mamy brele, mamy oberiba. Wiecie co to jest oberiba? Kto wie, co to jest oberiba, dowo komentarz na dole. Co to jest oberiba po polsku? Zobejrzymy, jakie jeszcze są rechtory, doktory.
Pierunie jasny. Ciśnie Gregor. Ciśnie Gregor, Fort do Piekor. Pozdrawiam wszystkich. Aus Piekory Śląskie. Z pioskiem miech traguje, a pioseczek, śkisz dziureczek, za synkiem się suje. Pioch ucieko, targać letko, ślimok się raduje. Dyć zaglądo, miech szelonto, a piosku brakuje. Rostomili, ja by mógł wszystko ja by wszystko tak, kaj to widać dobrze, o. Ja by wszystko czytał, ale jakby ktoś się chciał kupić takie książeczki, to nie ma drogie, ale w ogóle idzie powiedzieć, że książki nie mają drogie, bo jak wiecie, książki generalnie literatura, książki, bojki, bery, gedichty, roztomajte są drogie jak pieron. Literatura w ogóle jest drogo w dzisiejszych czasach i zawdy była tako drogo. Ale powiem wam, jak eli ktoś by był zainteresowany, to polecą wszystkie tego typu książeczki, duplikowane, przełonacywywane bez pana Marka Szołtyska na naszą Śląsko-Gotka, a nie inne takie, bo pan Marek Szołtysek tych książek po naszemu mo wpierony i niejedno tako gryfno książeczka o Gotce, o Śląsku generalnie, łono z Ślązoka, o śląskiej historii, albo geschichte, jak inaksi go dają, o naszej śląskiej geschichte, albo naszej śląskiej Gotce, generalnie o tych wszystkich pieronowo ważnych rzeczach, albo zachach. No i co, moi drodzy, eli mieliście z tego rad, eli wam się to podoba, gadając tak bardziej po polsku. Dejcie ściuka do wierchu, albo jak to tam na YouTubie stoi łapka, dejcie łapka do wierchu. Słuchajcie, szkrobnijcie mi jaki komentarz, co o tym myślicie, chcecie dali po śląsku, bo wiecie, ja mogę po śląsku mogę godać dużo, nie? Mogę się wziąć jakąś książkę, nie wiem, 50 twarzy Greya, przetuplikuję się z 2 stroniczki na Śląsko-Gotka, wam sam dom. Wy się posłuchacie, szkrobniecie mi po tym, czy macie z tego rad, czy nie. I tak mogę go dać, wiecie, i tak mogę go dać, póki mam to, nie? Nie, no żartuję, bo ja w robocie nie pija nigdy. Słuchajcie, co ja będę jeszcze duży, co ja będę, albo dłuższy, co ja będę dłuższy godą. Tyle ode mnie. Synki, dziążki, chowcie się, patrzcie tam jako i widzimy się, pewnikiem się będziemy widzieć za niedługo. Mam was w zocy, patrzcie tam jako.